Já, góðan daginn. Ég ætla í þessu myndbandi að fjalla eins um læsileika. Við höfum lagt mikla áherslu á læsileika forrita í þessu námskeiði og kennslubókin gerir það líka. Ég er einmitt hérna með reglu númer 2 frá kennslubókinu sem segir a program is a human readable essay on problem solving that also happens to execute on a computer. Þetta er mjög mikilvæg regla að hugsa alltaf þannig þegar við erum að skrifa forrit að við séum raunverulega að skrifa ritgerð sem að sé mjög læsileg. En það bara vill svo til að það er hægt að keyra þessa ritgerð á tölvu. Og við höfum jafnframt talað það að það eru ýmis atriði sem að geta gert okkar forrit læsileg og hérna hef ég afritað nokkra punktar sem að hafa komið fram á Piazza þræði hjá okkur. Og ég ætla kannski að hafa þessa punkta bara hérna og nota það svona sem til viðmiðunar þegar við leysum tiltekið verkefni. Þannig að ég kem tilbaka í einstök atriði hérna á eftir. En sem sagt, verkefni sem ég ætla að nota sem svona til þess að sýna hvað getur komið upp og tengja þeir við læsileika. Er þetta hér eftirfarandi verkefni að skrifa forrið sem lesin x tölur frá notanda eina í einu, prenta síðan út summu talnana og lokum prentar út fjölda sléttra talna og oddatalna. Það sem að við höfum sagt varðandi læsileika er til dæmis þetta að brjóta forrit upp í einstakar einingar með notkun falla. Þetta er eitt af svona grundvallar atriðunum varðandi læsileika. Og þetta er umlega það sem að maður á alltaf að tileinka sér og framkvæma þegar maður stendur frammi fyrir einhverju forriti sem maður á að skrifa. Það er að brjóta það upp í einstakar einingar og nota föll. Í þessu tilviki er hérna erum við með svona tiltölulega einfalt verkefni og tilhneigingin gæti vissulega verið sú að bara stökkva beint á það og skrifa það á þess að skrifa nokkur föll, en það er vinnulag sem við viljum ekki temja okkur, heldur nota þetta sem að eins og kallast einmitt decomposition, eða brjóta verkefnið niður í einsta greiningar. Og það eru margar svo sem leiðir eða ýmsa leiðir til að gera það, en ein leiðin er sú að búa sér til einhvers konar beinagrind af verkefninu í upphafi og segjum bara hérna að ég skrifi hér main program start sér, hérna byrjar aðalforritið og ég sé hérna að ég á að fyrsti hluti verkefnisins er að lesa x tölur frá notanda eina í einu og ég gefum okkur reyndar það hér líka að safna skal tölunum í lista. Við segjum að þetta sé líka krafa. Og þannig ég get búið mér til eitthvað hérna í upphafi sem að leysir bara nákvæmlega þetta fyrsta skref. Og segjum sem svo að ég geri eins og maður sér stundum hjá nemendum að ég kalla hérna á eitthvað sem heitir bara get og skila a tilbaka. Þá komum við eiginlega strax að fyrsta, og sko hugmyndin hérna er svo að þetta fall sæki tölurnar frá notandan og skili því tilbaka í einhverju sem kallast A hérna. Og þá komum við eiginlega að fyrsta atriðinu hérna í listanum sem segir að maður er að hafa lýsandi nöfn á ensku á breytum og auðvitað gildir þetta líka föll. Og það er ekki hægt að segja það að ég sé með það hér vegna þess að þegar að einhver annar aðili les þetta eða jafnvel ég sjálfur eftir einhvern ákveðin tíma þá í fyrsta lagi get ég alls ekki gert mér grein fyrir því með við það nafn sem ég gefið hér hvað þetta getfall gerir, ég veit að það er að sækja eitthvað en hvað er það að sækja, ég veit það ekki og ég hef enga hugmynd um hvað er að koma tilbaka hérna. Ei, hvað er þetta ei? Þannig að strax mikið betra að vera að segja það að þetta fall það sækir einhverja tölur og það skilar til dæmis lista.
Sem sagt, ég er með því að gefa þessari breytu nafnið A-list og þessu falli nafnið getNumbers, þá strax er þessi einfalda setning orðið miklu læsilegri. Þannig að þetta er það fyrsta sem að ég myndi vilja benda á, að það sé svo mikilvægt að vera með lýsandi nöfn á breytum og föllum. Nú þegar ég kom með hennar lista, sem sagt, ég er búin að sapna tölunum hérna í lista, þá þarf ég að prenta út summu talnana. Nú, þá væri eðlilegt er það ekki að kalla fall sem að reikna summuna og við getum kallað það þess vegna getSum. Það tekur við þessum lista sem að við fengum í setningunum undan og skilar, ég var að kalla þetta bara aSum hérna. Aftur er ég núna komið með lýsandi nöfn, getSum sækir summu, tekur listan inn og skilar einhverju gildi tilbaka í breytu sem heitir aSum hérna. Ég tek við því í breytu sem heitir aSum. Og þá er ég búin með þennan hluta hér, takk ég eftir því ég er auðvitað ekki búin að útfæra neitt, en ég er að skrifa beinagrindina af forritinu á þess að vera búin að útfæra neitt, eða útfæra þessi einstöku föll. Og síðast á að ég prent út fjölda sléttartalna og oddatalna. Og já, ég á reyndar eftir að prenta út summu talnana, þannig að ég geti gert það svo sem hérna. Print aSum. Síðan ætla ég að fá fjölda sléttartalna og oddatalna. Ef ekki segja bara get even odd. Það tekur líka inn listan. Og að lokum þá prentum við, já ég þarf að taka við þessu í, já er ekki eðlilegt sjáu það, það segir út prent út fjölda sléttartalna og oddatalna, þannig að þetta eru tvær tölur sem ég þarf á að halda, þannig að það er eðlilegt að skila því sem túplu tilbaka, þannig að ég geti sagt þetta er túplan even odd, hún er svona sem ég fæ tilbaka og þá geti sagt hérna að lokum print even sem og print odd hérna að lokum. Svona, þannig að nú er ég komin með beinagrindina af þessu forriti. Ég er búin að skrifa nefnilega svo kallar skeleton aðalforrit en ég á eftir að skilgreina föllin. Og til þess að fá þetta til þess að keyra þá myndi ég að segja hér já, get numbers. Það er fall sem að í augnablikinu skilar bara, látum það skila tómulista, þetta er svona eins konar stubbur, þannig að ég veit að þetta átt að skila lista. GetSum það tekur inn einhvern lista hérna og látum það skila bara 0 í augnablikinu. Og hvað þurfum við meira? GetEvenOdd er það ekki? GetEvenOdd það tekur líka inn listan og það skilar, ef ekki láta það skila, bara svona túplu. Það er að segja even og odd hvort tvekja 0. Og þá er spurningin, getum við ekki bara keyrt þetta núna? Það sjáum við 0, 0, 0 fæ ég. Akkurat það sem ég vildi á þessum tímapunkti vegna þess að ég er raunverulega bara búa mér til stubba og mikilvægt að forritið mitt keyri þrátt fyrir að ég sé bara með stubba. Eitt atriði sem er nefnt hérna í listanum okkar er hérna að setja bil á milli breytna og virkja í setningum og segðum. Sjáu, ég taki eftir hvernig ég skrifa þetta. Ég skrifa þetta ekki svona. Sjáu hvað þetta er strax ekki eins læsilegt. Það er erfitt að sjá mig hvar breyt, erfið aðra getur við sagt, að sjá hvar breytunafnið byrjar og hvað það endar þegar við með þetta svona. Þannig að mjög mikilvægt upp á læsileikan að hafa bil á milli breytana, þetta er breytan, gildisveitingavirkjans eða virkjana almennt og hérna sikkur að megin við virkjana sem sagt. Það gerir þetta strax mikið betra. Hérna finnst mér sjálfum gott að hafa bil en það er kannski svona
persónabundið, en almennt getum við sagt það að bil hjálpa til við að gera forritið læsilegra. Hvað getum við sagt eitthvað meira hér? Setin athugasemdir, já, setin auðar línur í kóða. Já, við sjáum þannig bara strax hvað ég gerði hér. Það að hafa þetta svona er strax ólæsilegra. Þetta rennur einhvern veginn allt saman, öll föllin renna núna saman í kóðanum. Þannig að þetta hér er strax mikið betra. Þetta er það sem er átt við með að hafa auðar línur í kóða. Þannig að þessi auðveldara fyrir augað að gera sér grein fyrir hvar eitt fall endar og hvar annað fall byrjar til dæmis. Hvað er meira hér? Setjum athugasemdir þar sem við á. Já, þá við gætum til dæmis nota dokkstrengi hérna. Reads a sequence of numbers from the user and returns a list of, já, segjum hérna, færum þetta í næstu línu, and returns a list of the numbers. Þetta er raunverulega segir allt sem segja þarf um þetta fall. Hvað gerir þetta fall? Returns the sum of the numbers provided in the list A list. Er það ekki akkurat það sem þetta fall á að gera? Það er ekki að segja meira. Hérna. Returns the number of evens and odds in a list Já, það er bara nákvæmlega það sem þarf að gera. Það væri hægt að segja að við verðum að skila tilbaka túplu, en það sést svo sem hér en maður horfir á skilagildið. Þannig að þetta er mikilvægt að gefa lesandanum svona stutt og hnitmiðað komment um hvað föllin er að gera. Það þarf ekkert að vera að setja komment á einstaka línur. Það er engin sérstaka ástæða fyrir mig til að segja hér get the numbers eitthvað svona. Þessi athugasemd, hún bæti nánast engu við það sem stendur raunverulega hér í kóðanum. Stundum er sagt the comment is in the code, það er að segja, ég get vegna þess að ég gaf breytinu gott nafn, lýsandi nafn og ég gaf fallinu lýsandi nafn líka, þá er þessi setning lýsandi. Ég þarf ekki að auka athugasemd til þess að hjálpa lesandanum að skilja þetta. Ok, við förum aðeins upp aftur. Setjum athugasemd, nota fasta þar sem við á. Já, við erum svo sem ekki komin af því að þessu tímapunkti. Við skalum kom, hérna, ræðum það eins hérna á eftir, þegar við erum komin aðeins lengra. Hvað þurfum við að gera núna? Við erum búin að búa til beinagrind af forritinu, við erum búin að búa til stubba fyrir einstök föll og við vitum að þetta keirir, þannig að nú getum við bara að gengja á röðuna og byrja að útfæra sérs hvert fall. Byrjum að þessu get numbers hérna. Það á að lesa röð af tölum frá notandanum og skila lista af tölum tilbaka. Gefum okkur það hérna að krafan hefur verið svo að ætti að lesa inn 5 tölur. Segjum að þetta hefur verið krafan. Þannig að við segjum hér, er það ekki for i in range 1 upp í, já, við getum sagt frá 0 upp í 5, þegar þess að þá veit ég að þetta er 5 tölur að við byrjum með 0 og endum í 4. Ef við ekki að segja bara hér, num er sama sem input
Enter a number og ekki bara breyta þessu beint í int svona og gerum bara ráð fyrir, ég ætla að sleppa villu meðhöndlun aðeins til að stytta þetta. Gerum ráð fyrir að notandi slá inn bara alltaf stafi sem eru raunverulega tölustafir og þegar ég er búinn að fá þessa tölu þá ætla ég að seta hann í lista, þannig ég þarf einhvern lista hérna. Ég vil ekki að segja bara hvað ég var að kalla hann, nömlist, er það ekki lýsandi nafn? Lista af númerum, hann er uppalega tómur, er það ekki? Svona. En í sérhverju ítrunni lykkinni þá segjum við nömlist.append og þessi tala. Og þá passum við okkur náttúrulega á því að skila ekki tómulista tilbaka heldur listanum nömlist. Nú, talandi um það að hafa bil, auðalínur og kóða. Það væri kannski ágætt hérna að hafa svona eitt bil hér, mér finnst það alltaf svona, þetta sé aðeins læsilegra svona. Sumir hafa með sér eitt bil hérna áður en maður fær sér return settinguna til þess að það sjáist betur hvar forlykkjan endar. Þannig að þetta finnst mér vera alltaf læsilegra líka svona. Og þannig að nú er spurningin, virkar þetta fall? Ef við ekki bara sjá hvort þetta keyri yfir höfuð. Hérna kemur enter hann, úps. Eitthvað ítti ég á vitlaust hérna. Svona. Eitthvað inn í buffernum hér. Prófa þetta aftur hérna. 5, 3, 7, 1, 2. Þetta var 5 sinnum. Ég fæ áfram 0, 0, 0 vegna þess að þó að þetta virki hjá mér, þetta getNumbers, og vonandi er ég að fá lista tilbaka, þá er hann sendur hér inn í getSum og getSum gerir ekki neitt. Það skilar bara 0. Þannig að en takk eftir hvað ég gerði. Ég prófaði samt sem að vera að keyra þetta start til að sjá hvort að þetta keyrði ekki örugglega. Nú er spurningin, get ég ekki bara útfært getSum hérna strax til að sjá hvort að summeringin, hvort að þetta listin sem kom inn sé örugglega réttur og summeringin sé líka rétt. Þannig að hvað gerum við þá hér? Já, við þurfum að ítra yfir listan, er það ekki? For i in range. Nú ætlum ég að gera að fara ákveðna leið hér sem að er kannski ekki besta leiðin. Við ræðum það kannski eins og eftir. Ég ætla að gera eins og ég var með áðan. Ég ætla að gera þetta semst 5 sinnum vegna þess að ég veit að þetta eru 5 tölur. Og ég þarf að eiga mér einhverja summu sem að í upphafi getur verið þá er það ekki 0. Ég ætla að hafa enska breytur, það er eitt það sem við þarna lögðum áherslu á. Ég kalla þetta bara vsum. En 0. Og í sérhverju ítum þá segi ég, ja, vsum verður fyrra gildi á vsum plus a-list af i. Er það ekki? I er í upphafi 0, þá fer ég í 0. stæki a-list, svo verður ég 1 og þá fer ég í fyrsta stæki, annars, já, fyrsta indexin sem er annars stækið og þegar þetta er búið þá skilum við vsum tilbaka. Takk ég eftir því að ég hefði náttúrulega getað nota innbyggt fall, það er til innbyggt fall sem heitir sum sem að gerir þetta, en ég ætla bara, gerum ráð fyrir hér að það fall sé ekki til, þannig að ég hefði þurft að útfæra þetta. Og skilum þessu svona. Sett einhverja auða línu hérna. Og nú keyri ég aftur. 5, 3, 7, 2, 1. Og ég fæ 18. Er það rétt? 5 pluss 3 eru 8, pluss 7 eru 15, pluss 2 eru 17, pluss 1 eru 18. Þetta passar. Ég fæ rétt núna út hérna.
Fínt. Og þá vantar mig, þá skulum við bara fara í næsta sem er get even odd. Og erum við bara ekki að tala um nákvæmlega sama hluti, getum við þess vegna bara afrita þetta hérna. Og ég ætla að eiga mér hér eitthvað sem heitir evens. Ég veit að það eru 0 evens í upphafi, það eru odds eru líka 0. Og ég ítra og ef A-list af I, sem sagt ytastakið A-list, módulus 2, ef það er 0, ef afgangurinn þegar ég deili með 2 er 0, þá veit ég að talan í A-list af I er sléttala, er það ekki? Þá get ég sagt evens plus sama sem 1, annars odds plus sama sem 1. Er þetta ekki rétt hjá mér? Já, við skulum sjá, kemur í ljós. Þá ætlum ég að skila ég þetta events hérna og odds hér. Svona. Og prófum þetta aftur. 5, 3, 7, 2, 1. Og ég fæ eitt sem er even. Já, það var talan 2 og 4 sem er odd. Passar það ekki? Svo þegar maður er að prófa svona sjálfur þá þarf maður náttúrulega að prófa þetta fyrir eitthvað annað líka, ekki bara þetta tilvik. Segjum ég sláin núna 1, 2, 3, 4, 5 og 5. Þá fæ ég 15 og 2, 2 sléttatölur og 3 oddatölur. Jú, þetta verðist allt vera í fínasta lagið og þetta virkar hjá okkur, þetta forrit. Já, hérna gæti ég auðvitað gert þetta aðeins úttækja aðeins betra og sagt hérna the sum is, comma a sum og eitthvað svona evens eru even og odds eru hefur ekki að hafa fleirtölun eða á þessu. Evens og odds. Svona. Bara að sjá hvort að þetta ég hafi nokkuð eðilegt með þessu. 1, 2, 3 og 4 og 5. Nú fáum við the sum is 15, evens 2, odds 3. Og hérna er ég greinlega með tvípunkta og en ekki hér þannig að ekki bæta tvípunktu við hérna. Þetta er nú bara svona smáatriði. Já, þannig að nú er ég sjálfur sér búin að leysa þetta verkefni, þið sjáum þetta var nú ekki mjög erfitt verkefni, en mikilvægt samt sem áður að brjóta þetta verkefni upp í einstök hlutverkefni og leysa sér eitthvað hlutverkefni um falli, en svo nú þegar maður horfir hérna á aðalforritið, þá sér maður að þetta er mjög læsilegt. Hérna sæki ég fyrst einhverja tölur, ég fæ tilbaka í einhverju lista, sendi þann lista inn í eitthvað fall sem að greinlega er að sækja summuna, er eitthvað summuna, ég fæ það inn í einhverju beiti sem heitir asum, ég prenta það síðan út, kalla síðan aftur með þessum a-lista á fall sem heitir get even odd, fæ tuplu tilbaka, evens odds og evens og odds og prenta það svo út. Nú, hvað er það sem ég ætlaði ég mitt að komast í hérna eða benda á, það var þetta með að nota fasta það sem við á. Takið eftir því að í öllum þessum þremur föllum, eins og ég útfærði þau, þá er verið að hlaupa frá 0 upp í 5. Ef að krafan um virkni þess að fóri breytist núna, þannig að það eigi að lesa inn hvað ég var að segja, 7 tölur frá notanda, en ekki 5. Hvað þarf ég þá að gera? Jú, ég þarf að finna allstaðar þar sem að ég hafði 5 og breyta því í 7. Það er hérna í þremur föllum hjá mér. Það er hér, það er hérna
og það er hér. Og ímyndið eitthvað núna ef við hefum verið með risastórt tölvukerfi þar sem að föllin voru ekki 3 heldur 100 og ég hafði gert forritið þetta þannig að ég var alltaf að harðkóða eins og sagt er fjölda talna. Það er þetta segir mér eiginlega fjölda talna, þessi tala 7 hérna. Þá myndi ég þurfa að gera ansi miklar breytingar á kóðan, sem sagt á mjög mörgum stöðum. Og það er einmitt þess vegna sem er svo mikilvægt að nota fasta það sem við á og hvað þýðir það í þessu tilviki? Já, ég gæti hafa skilgreint í upphafi, hérna efst, fasta sem að verða notaðir víða í, sem verður notaðir víða í forritinu. Og ég gæti sagt hérna, og munið að fastar eru, það er hefð fyrir því í Python, að fastar séu með stóru stöðum, en fastar eru sjálfsögðu ekkert annað en breytur í Python, en þegar maður sér breytur sem er með stórum stöfum, þá gefur það sem stu lesandunum til kynna að þetta sé fasti sem þýðir þá að hann, það á ekki að breyta honum í forritinu. Þannig ef ég kalla þetta eitthvað eins og max num, max numbers, segjum, það er kannski aðeins betra, það er 7. Og þá, allstaðar það sem ég er að nota 7, þá nota ég náttúrulega max numbers, max numbers. Hérna, hér og hér. Ég gerði þessa breytingu, þá er eðlilegt fyrir mig að prófa þetta. Enter a number 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 7. Allt virkar. Þannig að ef ég núna þarf að breyta þessu þannig að max number sé 10, þá þarf ég bara að breyta þessum eina fasta hérna og allt á að virka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Summan er 55, 5 sléttatölur og 5 oddatölur. Þannig að þetta vonandi sýnir ykkur fram á hversu mikilvægt það er að nota fasta það sem við á vegna þess að það gerir alla breytingar mikið einfaldari og það gerir jafnframt forritið læsilegra. Vegna þess að núna sé ég sem lesandi að það er verið að hlaupa frá einhverju 0 upp í einhverja max fjölda talna meðan að talan 5 sem stóð hérna áður, hún sagði mig kannski ekki alveg jafn mikið eins og fastin max numbers. Sérstaklega líka ef maður geti gefið fastanum mjög lýsandi nöfn, þá segir það lesandanum meira heldur en einhver stök tala. Þetta voru fastanir, næsti punktur hérna var það að fjarlæga óþarfa kóða. Já, það er bara það ef við erum með einhvern kóða hérna í forritun okkar sem er óþarfur, þá við höfum sem sagt skrifa kannski einhvern kóða sem við sem notum ekki, þá er mikilvægt að hann sé ekki, eða sem sagt mikilvægt að við fjarlæga, menn vegna þess að annars er hann þarna inni og getur bara ruglað lesandan og gæti með þessi haft áhrif á virkni forritsins okkar ef við gleymum að taka eitthvað út. Þannig að þetta er svona, maður segja bara, mjög eðlilegt að gera. Hér takk ég eftir hérna, hérna er gerð athugasemd að það er svona, ég fyrir með músina hérna yfir, það stendur hérna unused variable i. Ég sjá að ég er að hlaupa hérna frá 0 upp í max numbers. En i, þessi loop variable, eins og hann heitir, er ekki notaður, þessi breytir ekki notuð inni í setningunum sem eru í forleikinni. Þess vegna kemur þessi athugasemd, þetta er reyndar allt í lagi, það kemur ekki villa, en ég gæti gert svona í stafinu, það ekki. Ég get sagt þetta er svona eins konar wildcard sem segir, mér er alveg sama hvað loop breytan heitir vegna þess að ég nota hann ekki inni í lykkinni. Þannig að ef að sjá bara hvort þetta gangi þá ætlum ég að fara hérna niður í 3 tölur bara í augnablikinu. Sjáum við líka að það getur verið gott ef maður svona að prófa sig og debugga. Það geta breytt fastanum bara á einu stað. Þess að þurfi ekki að slá inn of margar tölur. Sjáðu, þetta virkar strax hérna.
Þannig að það er ágætt að vita af þessu svo kallega wildcard hérna. Hvað er meira hér? Fjarlægi óþarf og kóða nota ekki global breytur. Já, sko, takið eftir því. Já, kannski ætti ég að gera eitt hérna áður við tölum um það. Sko, ég forritaði þetta hérna af yfirlögðu ráði, þá notaði ég svona vísun í lista hér og range hérna í getsum til þess að sýna ykkur hvað gerist ef ég nota fasta í staðin. Það var svo auðvelt að gera breytingar. Kannski eðlilegri leið hér í þessu tilviki væri að segja hér for element in eða for num bara. For num in a list og segja svo hér the sum plus sama sem num. Sjáðu, í staðin sem notar range, þá vísa ég í sérhvert stak í listanum á þennan hátt. Þetta eru önnur leið til þess að gera forleiki. Og ef ég ger þetta svona, þá þarf ég ekki að nota fasta eða tölur. Mér finnst þess að þetta ítra yfir listan án þess að vísa nokkuð í það að ég byrji í núlli og enda í einhverju tölu. Og þetta má kannski segja sér betur leið vegna þess að þá skiptir ykkur máli hver listin er langur. Ég þarf ekki að búa til eitthvað reyns hérna. En alltaf spurningin er svo, virkar þetta? 1, 2 og 3. Já, þetta virkar. Þannig að ég ætla að hafa þetta svona, en ég fór þessa leið uppalega til þess að sýna ykkur bara mikilvægi þess að vera með hluti skilgreina fasta þar sem við á. Þannig að svona væri kannski eðlera og er ekki sama hér. For num in a list. Og þá getur ég bara sagt hérna. If num modulus 2 er þetta, er sama virkun áður, 2 og 3 og allt virkar. Fínt. Við erum ekki að fara upp í 5 hérna eins og það var. Svona. Hvað vorum við að, hvað er það sem ég ætlaði að byrja á? Það var þetta með global breyturnar, já. Sko, ef við horfum hérna á aðalforritið, þá skilgreinir aðalforritið hvað, raunverulega þrjá hluti, þrjár breytur. Það er a-list, það er a-sum og það er þessi tupla hérna, evens og odds. Það þýðir það að þetta eru gagnvart öðrum föllum í forritinu, þá er þetta svokallega víðværa breytur. Það er að segja að þetta eru breytur sem að þessi föll vissulega hafa aðgang að. Sjáu þið að hér sendi ég þennan lista hérna inn, sem er ymmit rétta leiðin, það hefði verið hægt að sleppa því að senda þennan listin hérna, láta sum ekki taka við þessu lista, en getsum samt sem áður vísar í þennan lista hérna að A-list. Og þetta gengur, já, við skulum ekki fullir að fyrir þennan þetta keiri. Já, þetta gengur vegna þess að A-list er breyta sem er skilgreind í aðalforritinu og hún er þar með sýnileg eða hennar gildisvið, munið við vorum að tala um scope, hennar gildisvið er þar með í öllum þeim föllum sem á eftir koma. Og þar með að í getsum. En þetta er eitthvað sem við viljum samt sem aður ekki sjá. Við viljum algjörlega að notkun á global breytum sé eins lítil og mögulegt er og það er nánast alltaf hægt að komast hjá því að nota global breytur. Einmitt með því að senda bara tilvísanir á breyturnar inn í föllin. Eins og þetta var, þá var þetta svona. Sem sagt svona. Og af hverju er þetta betra? Það er vegna þess að þegar þetta er svona,
þá er þetta fall sem heitir Gottsömm, þá er það algjörlega háð því að þessi eilisti hér sé sýnilegur og settur í aðalforriti. Og ef ég vil til dæmis nota þetta fall Gottsömm í einhverju öðru verkefni, þá er erfitt fyrir mig að nota það nákvæmlega svona vegna þess að þá er það háð því að einhver annar í einhverju öðru verkefni, þá hafi þessi eilisti eitthvað gildi. Hins vegar ef að þetta er svona eins og þetta var í upphafi, þá sér notandinn að hann þarf að senda eilistan hér inn og núna er Gottsömm háð því að eilistin kom inn sem viðfang. Þannig að ef ég vil nota Gottsömm í einhverju allt öðru verkefni, þá get ég alltaf kalla á Gottsömm með því að láta Gottsömm fá tilvísun á lista. Í stað þess að Gottsömm, þegar það er svona, sé háð því að það sé verið að vísa hér í einhverja glóbal breytu sem að getur jafnvel ekki verið skilgreint í aðalforritinu, í hinu nýja aðalforritinu sem að ég ætla að nota Gottsömm fallið í. Þannig að þetta er dálítið mikilvægur munur. Ef að fall þarf á einhverju breytu úr aðalforriti að halda, þá er langbest og læsilegast að senda tilvísun á þá breytu inn í fallið. Og takk eftir, það er það sem ég geri hér í öllum tilvikum. Gottsömm fær A-list, getEvenOdd fær A-list, getNumbers fær ekki vegna þess að það þurfti ekki á neinu að halda. Það bara sóttu upplýsingar tölur frá notandanum í gegnum lyklaborðið. Þannig að þetta er það sem ég vildi raunverulega benda á í tengslu við glóbalbreytunar. Það er já kannski eitt sem ég ætti að nefna, það er til síðan keyword sem heitir glóbal sem að það gæti ef ég fer aðeins tilbaka hérna. Ef þetta væri svona, þá gæti ég sagt hérna global A-list sem að myndi meiri sig að gera með kleift að breyta þessum A-lista hérna inn í þessu falli. Og þetta viljum við alls ekki sjá heldur. Vegna þess að þá er líka fallið, farið að gera, þá hefur það eitthvað ekki afmarkað og skýrt hlutverk að það. Þetta fall hefur það hlutverk að sækja summu, en um leið ef ég kom með svona, þá væri semst hægt að setja hérna einhvers staðar í lokin. A-list er sama sem tómur. Þetta væri leyfilegt af því ég lýsi því yfir að A-list sé hérna global. Það gerir fallinu kleift að breyta A-list. Og þetta væri mjög óeðlilegt, að fallið væri fara að breyta gildi á víðvari breytunni. Þetta fall hefur bara það hlutverk að sækja summu, ekkert annað. Þannig að þetta viljum við alls ekki sjá notkun á global lykilorðinu. Já, og þá erum við held ég komin nánast yfir allt saman sem er hérna á listanum. Við erum búin að tala um brjóta forrit upp í einstakar einingar með notkun falla. Við höfum skrifað sérhvert fall þannig að hafa skýrt og einfalt hlutverk. Sérst passa það að við séum ekki búa til föll sem að gera marga mismunandi hluti. Stundum sér maður að fallanafnið sé read, numbers, end, compute, averages, end, mean, end, max. Þegar maður skrifar þannig forrit sem hefur þetta nafn, sem maður skrifar svona fall sem hefur eitthvað svona langt nafn og er með and á milli, þá er það ábending um það að fallið hafi ekki skýrt og einfalt hlutverk. Það kannski síðasta sem ég vildi benda á er þetta hérna, láta setningar aðalforrits vera á einum stað, ekki hér og þar inn á milli fallaskilgreininga. Hvað er áttu með þessu? Já, það er til dæmis það, ef við skoðum hérna aðalforritið, sjáu, hér er alla setningar í aðalforritinu, er hér á einum og sama staðnum, sem gerir það að verkum, sjáu, ég get sem, glemti ég að laga þetta, já, svona,
sem gerir það að verkum að ég hef yfirsýn yfir aðalforritið hér á einum og sama staðnum. Getur lesið þetta bara setning fyrir setningu. Það væri mjög óeðlilegt og ólæsilegt taka eina setningu hér út og segja maður að setja hana hérna efst. Vegna þess að þá þarf ég fyrst að sjá, heyrðu býtu, hér er keyrist ein setning, svo koma hérna skilgreiningar á föllum og svo þar, svo heldur aðalforritið áfram hér, ég er búin að missa yfirsýnina. Svo ég tali nú ekki um ef að allt í einu næsta setning fær að koma hérna á milli. Þetta er mjög óeðlilegt og ólæsilegt. Þannig að þetta viljum við ekki sjá. Við viljum sjá það að setningar aðalforritsins séu allar á sama staðnum þannig að lesandinn hafi yfirsýn yfir það yfir aðalforritið. Ekki setja setningarnar inn á milli fallaskilgreininga. Hér gæti einhver spurt, já, býtu, ertu ekki með hérna eina setningu hér fyrir utan? Jú, vissulega, og það má svo sem alveg færa rök fyrir því að þessi fasti ætti að vera skilgreindur hér. Þess að þetta uppæðu hérna. Og ef að sjá, gengur það. Já. Og það er í sjálfu sér allt í lagi með það, en það er ákveðin venja að skilgreina fasta svona í upphafi módúls, getum við sagt, ef við lítum á þetta fall sem módúl. Og kannski er það einhver leiti ástæðan svo að max numbers fyrst að það er fasti, þá er líklegt að það sé notað í eitthvað þessum föllum. Þannig að skilgreiningin á fastanum hérna kemur áður en að skilgreiningin á föllunum kemur. Þannig að þegar ég sem notandi eða lesandi les get numbers, þá sé ég hérna að verið er að vísa í max numbers og ég er búinn að sjá skilgreiningun á fastanum áður. Ef hann væri fyrir neðan, þá myndi ég þurfa að fara niður til þess að áttam á því, býtu, hvað er þetta max numbers, hvaða gildi hefur það þegar ég les föllin. Þannig að þessum leitinu til getur verið gott að hafa skilgreiningar á föstum efst, en setningar aðalforritsins er mjög mikilvægt að hafa neðst og þannig að og alls ekki inn á milli falla skilgreiningar. Þá held ég að ég sé búin að fara yfir öll atriðin á þessum lista og vonandi er þau komið þá svona einhvers konar yfirsýn yfir það sem að við erum að tala um að skrifa forrit sem eru læsileg.